ing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. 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 Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios na ning sala. Ing mumunang misterios king sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king sala, ing mumunang mala king kasalan king Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios at panakat ning pamagbalik lub. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king sala, ing pamanaliwanas kang Jesus king babo ning bunduk. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryos king sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Taun, Birhen ka pung kalinis-linisan yang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan yang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan yang batna kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indu ning mamakalulu, bie ampon ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralan keng matatangis ngeni king karnan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mamakalulu. Ampon nung mapupus na ning pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o makalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauna ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen a Maria, apakirasan ming daptan kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Nobena kang Patriarka San Jose, kekatamung patulunan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan mi, manga palsintan lakwas king sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan, at angwan mu na ku king sukulan ning kasalanan at karalumduman. Aslagan mu ku sa king sala ning mal mung grasya, ba ra kang asuyuan ampon apurian, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin aldo-aldo king Dios Ibpa. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, Ibpa na ning pakalulu at Dios ning sablang tula, at king uli ning tune mung pamamalikid king ikakayap ning tau. Inari mu pung deputan king ing kabubugtungan mung Anak, mikatawan yang tau, king kalinis-linisan nang atyan Mariang kasantu-santusan, king kayupayan na ning mataluktuk mung kabiasnan, pinili meng pepaigit karing sablang lalaki ing Patriarkang San Jose, ba neng maging tune esposo ning Indung Birhen, at king lubus a pamanupad king katungkulan ning metung a tune ibpa, iningat ne ing anak mu. O Dios Ibpa, a king uli nita pigkaluban meng dakal a grasya, at ngeni ti me pu pepanuknangan king banua king mataluktuk a trono ning ligaya. At anti ning iting kanuanan a santo, tune kang patulunan, ipanigapu ku pu keka king balikdan na ku ning alang anggang kayap mu. Ipatawad mu ing kasalanan ku, at layun mu kung yuli king sampat a maging panibatan nitang alang anggang tula. Kapigaganakan king kaduang aldo. Kapigaganakan king kawalung aldo. Kapamintuan. Ding kanakung tupa, makiramdam la king siwala ku, at akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing kapamintuan da ke ning matindi king bie ning Ibpa nang talayiwing Jesus. Memintu ya king kaburian ning Dios, inyang mikatawan yang tau ing keyang Anak, king atyan ning Indung Birhen. Memintu ya king kautusan ning emperador, king pamipalista, at memintu ya inyang pemalita ning anghel, ing sukat nong isalikut Ehipto, ding aduang miindu, alang kasimparang kapamintuan, ing pepakit na kang Jesus at Maria. Kilub ning atlung banua, ikit nang Jose ing kapamintuan nang Jose, Jesus, kang Ibpa na. Kapamintuan anggaman king kamatayan king krus, at kanita lalung milusuk ing keyang kapamintuan. Pamibule. Makananu ing kekang kapamintuan? Mamintu ka uli ning takut o uli ning lugud king Dios? Mamintu ka king katuruan ning Indung Santa Iglesia o mengari ka karing aliwa a bibilang la mung gawang tau deting kautusan? Dirikilan mu ing kekang obligasyun king lubus a kapamintuan, o nung mamintu ka man, marakal at maralas kang tututol. Pasaup tamu kang San Jose, ban miganap kekatamu ing lubus a kapamintuan king Santa Iglesia at king kapamahalan king gobyerno. Panalangin king kawalung aldo. O maligayang San Jose, sari katapatan king pamakiutus mu kang Jesus at Maria, pakiabutan mu naman sa pu para kaku ing masampat a asal ning kapamintuan. Apakiabutan ku sana kening bie ing makiramdam king siwala nang Jesus. Akilala ke sa't atukyan king bie king dalise kapamintuan. Atularan ku sana ing kekang alimbawa, a agad at mamulub, mamintu at e ku pa mu kukwentan ing pagal at kasakitan a gugulan ku. Asupil ku sa ing kakung temaran, ba kung atuparan manyaman king lub ku ing misyun a telaga ning Dios para kaku king pangapalyari kung tau. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Panalangin a pamupus. O katula ku kasi, kairug-irug kung tangalan, ngening akakit da king misna king kalam at grasya. Nuan karing sablang angeles ampon santos. O kanuanan ning katawan mung malinis, a mabie altar ning Dios, a parati nang pighiligan ning kalinisan a ostyang manatbus king meto ketawan. Nuan la ring mata mung minunang diling menakit king materang panenayan ding tau. Nuan la ring labi mung minuma king lupa nitang e ra kararagling alapitan ding angeles. Nuan la ring balugbug mung maralas mekaramdam king mala asbuk nang Jesus, ketang makayamang amanung tatang. Nuan ya yang dila mung maralas mekisabi kang Jesus. O katula ku kasi, king ika ing makalmang pinili ning Dios, dapat king mangatas a tungkul. Dapot ganakan mu sa maligayang santo king mapalad ka, nung makasaplala ka king matas a kamalan. Lasa utang mu iting karing makasalanan. Uling nung e pin ing pamanatbus na kekatamu e sa meging pungul ing Anak ning Dios, at e mu naman sa akalman ing kinaul met sinese king pagalmut puyat. Inya pin ampunan mu ke sa kaluguran a santo, idaun mu sa ing pawas mu't pagal, kalangkap ning kakamal-kamalan a daya ning Ginu tang Jesucristo, uli ning pangakabus ding kaladua mi. E mu ke sa pu pabustan malugud ming santo. Panlualu mu ke sa kaba ning bie mi, at ampunan mu kami, lalung-lalu na king kamatayan mi. Yanasa. Mesindak ka ampon misdan, inyang ikit meng milamnan. Esposa mung kalinis-linisan, bista't timtiman ka't banal. King anti kaniting sindak, ita na ning keka mimingat, king anghel na pepaulat, meging tau yang matuyag. O Jose, esposong banal ning indu ning Miglalang, king bie mi at kamatayan, ilalu mu ke't ampunan. Anggang babaltang ku at layun maglayag, king dayat malat na ning lungkut at sindak, e ka sa patugut gagawad, payagiyat kang San Jose, Birhen malugud lingap. At magmanene kang migunam misip, king babaltangan mu ing sablang panganib, pangayaligwat mu't at pangabalikid, mabigu kang matyab at milamang pilit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin, kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. Antimurin, kapasalamatan Tisita Celis, Erwin Dizon, para king kayadwanan o special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Joan Tonggol, kambe da ring karelang familia. Para king kebaitan nang Doktora Leslie Pineda, Dina Canda, Ella May Peña. Para king malagwang kapaldanan nang Andre Louis Pineda, Jennifer Miranda. At para king lubusang kapaldanan, Amelu Bacani. Makanyan mu rin, yabe tala ring yuli no sana king maligaya nang kayarian ding kapatad tamung miyangu na bie, para king first year death anniversary nang Teresita, Brigida at i Teresita. Ding kaladua da ring mituki-tuki, Reverend Father Marcelino Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Juan, Herminia, Ignacio, Sofia, Denise, Rodolfo, Gonzalo, Rogelio, Romeo, Prudencia, Francisco, Proceso, Eliteria, Lina, Francis, Raymunda, Juanita, Florencia, Javier, at ding egana-ganang kaladua king purgatorio. Huwebes ning kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie, at kadua nang aldo para Triduum Misa kapiestan kapigaganakan kang San Jose ing talapagobra. Talakad ta pu. Antipona para king pamagmula. O Dios, kanitang keka lang tairan ding kekang memalen, at mibie-bie kang kagum da king karelang pamaglakbe. Ing gabun ginalgal ya arapan mu, at ing banua mildug yang uran. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kaniting kapagmasusyan kekatamu ya pung isundu ing kapagsadyan king kapiestan na ning kekatamung pakamalan i San Jose, keting kaduang aldo na ning Triduum. Kekatamu lang yampang ding kekatang panalangin at kapagnasan. Yabe taya pu ing kaladua nang Virginia kaniting banal a misa. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapot, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king lugud ampon pakalulu mu, meyapan meng inaus ing tau a kayabe mu king pamangawa king obra ning planu ning pamaglalang, at pasulung ampon gumamit karing kalam ampon kagiwan na para king ikasaplala ring aliwa. King kapamilatan ding panalangin at alimbawa nang San Jose, maging tapat kami sana karing obrang penibala mu kekami, at tanggap king kayablasan a pengaku mu kekami. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Pablo ding kayabe na, miglayag la manibat Pafos at miras la Perge, Panfilia. Likuan nong Juan Marcos karin at migbalik ya Jerusalem. Sinulung lang miglakad manibat Perge at miras la Antioquia, Pisidia. King aldo ding Sabat, minta la king sinagoga at tinagun king pamanyamba. Kaybat ning pamamasang meyakwa king batas at karing kasulatan da ring propeta, ing talapangasiwa king sinagoga, pepasabi na karela ing anti kanini. Kapatad, ikatula ming lubus nung bisa kung magsalitang ditak, ban munye diwa, karing taung pesitagun. Tinalakad ya i Pablo at tinas ne ing gamat na, ban manyawad ditak a katahimikan. Kaybat migmula yang migsalita, Kabalen kung Israelita at ikayung sablang pagano a makitakut king Dios, pakiramdaman yu ku. Pinili no ning Dios ding Israelita, pinili no ring kekaming pipumpunan, at gewa nong maragul a bansa ring kekaming kalahi, kanitang atlu lupa, antimong dayuhan karin Ehipto. Ing Dios linwal no karin Ehipto, king kapamilatan ning maragul nang upaya, at kilub ning 40 banua, pibatan nong inantabayanan busal ning disyerto. Linipul yang pitung bansang manuknangan Kanaan, at binye na karing Israelita ing labuad da reti, at karelang telan kilub ning 450 banua. Kaybat na nita, dininan nong ukum a mimiral karela, angga king panaun ning Samuel. At kanitang minyawad lang metung a ari, ing Dios binye ne karela i Saul a anak nang Kis, king tribu nang Benjamin. Ya ing meging ari da kilub ding 40 banua. Kanitang leko ne king pangari i Saul, ing Dios tilduan neng maging ari na, ari ra i David. At ini ing sinabi ning Dios tungkul keya, Ikit ku kang David a anak nang Yese, tinud ku king lalaking buri ku, metung yang lalaking tupad king sablang buri kung iparapat. I Jesus metung yang meging palipi nang Aring David, at iya ing gewa nang talapagligtas ning Dios king balen Israel, antimo ing keyang pangaku. Bayu na pigmulan Jesus ing keyang obra, i Juan penaral na karing sablang memalen ning Israel ing sukat lang painggulut karing karelang kasalanan at saka la pabinyag. At kanitang i Juan malapit nang ayari ing keyang misyun, nganang sinabi karing tau, King pamalak yu ninu wari aku? Aliwa aku itang kekong panenayan. Dapot akit yu, datang ya kaybat ku, at e ku man karapat-dapat mangalag karing sandalyas a susulud na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, parati kung idalit ing lugud nang e kukupas ning Ginu. Parati kung idalit ing lugud nang e kukupas ning Ginu. Parati kung idalit, o Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasiag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Parati kung idalit ing lugud nang e kukupas ning Ginu. Gewa keng ari i David a kakung talasuyu, at linyan king banal a laru. Kaku yang alalayan, at king kakung kayupayan, pagkaluban keng sikanan. Parati kung idalit ing lugud nang e kukupas ning Ginu. Keya matnube ing lugud ku't katapatan, magwagi ya king kapilan pa man. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingwa ku. Parati kung idalit ing lugud nang e kukupas ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Paniwalan mu ku, Tomas, uling ikit mu ku. Mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang ayos da no bitis Jesus ding alagad, ngana, ing katutuan sasabian ku kekayu, ing ipus e ya maygit king panginwa na, at ing tinubud e ya maygit king mitubud kaya. Balu yu reting bage at nuan kayu nung tuparan yu la. E para kekongan ing sasabian ku, balu ku la ring kanakung pinili dapot sukat matupad ing sasabian ning kasulatan. Pildak na ku ning pepakan ku. Ngeni pa, sasabian ku na iti kekayu, ban nung mapalyari na, paniwalan yu king aku pin iya. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing tanggap king ninumang tinubud ku, akung tatanggapan na, at ing tatanggap kanaku, tatanggapan ne itang mitubud kanaku. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Balu na nga kwentu ku ne kekayu ini. Nyang atsu ku pu seminaryu, metung kareng kaklasi, menandam ya pung libru, ne pu. Mendam yang libru kanaku. Oneng ipalambat ing pamanandam nang libru. Misan kailanganan ke naman ining libru ngeni. So, kinatuk ku keng kuartu na, mitmung kapanatindian. Ngaku sinabi, "Rads, malyari kung mandam ketang libru, aku, itang Jerome Biblical Commentary." Nganang sinabi kanaku, "Ay, wa, sige," ngana. Binye ne pu kanaku. Kaybat ngana, "Agad meng balik ne, a, kasi gagamitan ke pa," ngana. "O sige," ngaku. Nyang atsu na ku king kuartu, babasan ke. "Kapamu na, kapamu na," ngaku. "Agad keng ibalik. E wari kaku ya ini," ngaku. "Obat bandang tauli, balamu kaya ya. At yaku na ing manandam, mipalit ing lugar, mipalit ing papil," ne pu. Palage ku pu at nang kaulaga ita, neng kai balu mu dapat ing papil a lulugaran mu, balu mu ing papil a gagampanan mu. Mengari mung ing Ginu nganang sinabi kene, ing ipus e ya maygit king panginuan, at ing tinubud e ya maygit king mitubud kaya. There are roles that we have to play, e wari? Nung estudyante ka, makiramdam ka keng mestra. At tatandanan ku pu, anyang anak kami, potang halimbawa, anak ka, dapat ika ing anak karing kekang ima, ika ing anak karing kekang tatang. Anya pin dang sabian kanita deng pengari ku, "E na ka mu magtatatata, e na ka mu maginda-inda," ngara, buri nang sabian, ali ka pa. Datang ing aldo siguru, potang mikasarili na kang pamilya, tinda na kang talaga, tatang na kang talaga, kanita. Pero right now, ali ka pa. Makipag-obra ka, bandang tauli buri mu ikang boss. Kapamu, pantunan me pamu at gawan me ing kekang negosyu, potang minunlad ne siguru at ika na ing manager, o ita, pwede na kang magastang boss. Kaluguran kung kapatad, nanu waring pawagan na ning Apung Ginu kekatamu? Inumpisa ne pu ining ebanghelyu ngana, inyang aos na no bitis Jesus ding alagad. Kutang, Obra nang Jesus ita? Ali na, pero birian na at tinggap nang mitmung kapakumbaban, malualas king lub na, awasan na la bitis. What was given to them is just a right. Ale, mali ya. It's a privilege. Pribilehiyu ya mu ing binye na karela. E ra pangaintuliran, e ra pu karapatan na mayos la bitis. Kaluguran kung kapatad, o ini mu waring pawagan na ning Ginu kekatamu. Maralas ma-stress tamu karing dakal a bage. Maralas mape-pressure tamu karing dakal a bage. Neng kayi pu kanu, to lessen all this, kailangan mi mung kilalanan nanu waring didikilan kung papil, nanu ing didikilan kung role king bie, ne pu. Nung anak ka, you act as the role of a child to your parents. Nung makipag-obra ka, empleyado ka, padikwanan mung akwa itang papil a ita at kilalanan me ita. Makanyan mu naman pu king Apung Ginu, maralas balu tamu nanu ing papil gagampanan tamu. Itamu ing lelangan. Ya ing miglalang. Itamu ing mituburan kalupa na ning Ginung Jesus, tutubud na katamu, pero yang mitubud kekatamu. Anya pin sukat tamung mamintu at makiramdam kaya. Kasi pu kanu, potang balu ming papil gagampanan mu, mabiasa kang matkuntentu ketang nanung atyu keka. Balu mu ring maging karapatan mu, balu mu la naman detang pribilehiyu mu a mipapagkalub keka. At migit king sabla, kanita ka pu midinan kapayapan. Ala na pung aliwang masalese at mas matingkad a alimbawa, nune pu i San Jose, kasimplian a tau. Abi ku pin kekayu, e man ata migsalita king ebanghelyu, king Santung Kasulatan, pero he played his role well. Katuang nang Maria king pamiparagul king anak, at ing anak e ne pepaburen anting tata. Teguyud ne at peparagul neng masalese. Kailangan ing dakal a satsat? Ali man. Kailangan ing dakal a balamu mu wari, libu-libutad? Ay, lakwas ali. Akit tamu yan kang San Jose. Agampanan nang ustu, agpang king kaburian na at tinubud na ning Dios ing kayang papil, uling balu da, maragul ya mung pribilehiyu ing mipagkalub kaya. E man mu rugu karapatan, anya pin gewa na at gimpanan na iting papil a iti. Amen. I Kristo ginamit na ing kabilugan nang bie keti king yatu king mapakumbabang pamanyapat mayap. Ngeni atin ne king ligaya. Buri na iyarap ta la ngan keya ring kekatang pamangailangan ban keta apakibatan na la. Nga tangan pung manalangin, Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing obispo at pari, kumatmu la sanang tula king obra rang pastoral, uling potang masampat lang matatanggap, ing Ginu ing masayang matatanggap kapamilatan da. Manalangin ta king Ginu. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing empleyado, sibil a tapat gaganap king karelang obra, king maralumdum, parati la sanang magsaya, uling makasaup lang dakal king ikasulung ning kekatang bansa. Manalangin ta king Ginu. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karetang misakwil kang Kristo, ilele ra pa sana ing maimut a ketasan a marlas panakap da karing marok dang bisyu. Manalangin ta king Ginu. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, manwala ta sana karing pangaku nang Kristo. Ing kamtan tamu ing tula nung magpapakumbaba at malugud talang suyuan ding aliwa. Manalangin ta king Ginu. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meaun a bie, ipanalangin tala king Ginu. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, aduan mung ibaligtad mi la ring tradisyunal a papel, kalingwan ning panginuan kami at maging talasuyu, tuturu mu king iti ya ing bukud mung dalan painturu king tune ligaya. Ipagkalub mung atanggap mi iting katutuan king aldo-aldo ming pamibie-bie, ikang magari, manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami gawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami gawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, sibul ning sablang pakalulu, balikdan mu la ring ain a yampang mi keka kaniting kapigaganakan kang San Jose, deting maluka ming daun maging santungan da la sana ring sablang mamaus keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating atyu king kapakanan mi. I Kristo ya ing biktima e na mate kapilan man, ing Kordero a misan mete na, mabie ya manggaman king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, danalit da ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na, kapirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang kang maligaya kekami. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilanman kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan de iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabubren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kariting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, tinggap mu kami at pepasiknangan king lamesa mu. Mapakumbaba ming ipanigapu, king kapamilatan ning alimbawa nang San Jose, ing abulalag mi sana karing bie ming lugud mu, at makapagsaya kami karing bunga ning hustisya ampon kapayapan manggaman kapilan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among.